Azul, akka d-tettwalim ɛla ḥsab ayen i d-yewwi uɣmis Compétition. Ad yili Yusef Buzidi, tconvoquer-it-id la direction, tanemhalt n la JSK. U diɣenni nnan-d imahat ass-akini ad d-ibin ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Voilà, donc, wwin diɣenni les supporters sont en colère. Mbeɛd imi texṣer la JSK, akken teẓram di Xencla, 2 yiswiyen ɣer 1. Voilà, donc, d aya kan i nezmer ad t-id-nini pour le moment. Yettezzi wawal ɣef Buzidi, ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim, akka d-tettwalim dakini. Le sort de Bouzidi connu aujourd'hui. Voilà. Donc, d acu, ad nerju tura ass-akini, ma ayen akka i d-yewwi Compétition ad d-yeḍru, neɣ xaṭi, la colère des supporters, bien sûr, imi texṣer la JSK. Tanemmirt.